Pamiarsa, kawéntenan 32 krama korban banjir bandang kantun meneng ring posko pengungsian Banjar Dadakan Denpasar. Ipun kelangan umah, arta brana miwah genah ngrereh pangupa jiwa sangkaning banjir ageng ngusak wewidangan inucap. Wantuan marupa ajengan miwah pabuat pokok kantun becik kalimbakang ring posko pengungsian, nanging para pengungsi nampénin pikobetiosan, mawinan akéhan piranti rumah tangga ipun ical, sané ngawinang ipun méweh ngawigunayang bahan ajengan sakadi baas miwah mi instan. Silih tunggil pengungsi, Ketut Rawan, kélangan umah miwah samian daging tengahnyané wantah mapanganggé busana ring angga, raris piranti sakadi mesin jait, saha sepeda motor sané kaanggén genah ngrereh pangupa jiwa anyut keni banjir. Kahanan inucap ngawinang ipun nénten madué genah ngrereh pangupa jiwa, tur ngaptiang wantuan marupa dana, anggén nyéwa genah miwah modal usaha mangdané sida matangi malih. Maaf, ini untuk dana untuk bekal kantong kita biar berisi karena semuanya udah hanyut kan gitu. Itu untuk misalnya ya sekedar untuk sewa kos lah untuk sementara dulu biar bisa untuk menata diri selanjutnya. Kan itu yang saya harapkan. Kalau memang ada bantuan. Pikobet inucap taler karasayang Taswih, pengungsi tiosan. Genah ipun ngrereh pangupa jiwa taler anyut keni banjir, sané ngawinang ipun nénten sida malih ngasilang jinah, tur ngaptiang uratian saking pemerintah, utamannyané sokongan marupa modal antuk ngawitin parikrama ekonomi ipun. Dapat tambahan modal untuk biar bisa pulih cepat kerjaannya gitu. Nah, kita semua hancur semua barang-barang, bahan-bahannya. Banjir bandang sané nglintang nénten wantah ngicalang genah paumahan krama, nanging taler genah ngrereh pangupa jiwa duén kramané. Pinaka cihna uratian saking pemerintah, para pengungsi ngaptiang digelis matangi. Yana, Bali TV.